สวัสดีครับสวัสดีครับพวกผมไหนซ่าคนสเกนนะฮะวันนี้มาเล่นกันต่อสำหรับอันดันเบรก2คิดว่าวันนี้น่าจะโอเคขึ้นแล้วนะเพราะว่าผมฝากตังค์ซื้อนี่มาละ SSD แน่น้อยก็ดีขึ้นกว่าเดิมเมื่อกี้ลองนิดหน่อยไปดูกันต่อเลยสำหรับอันดันเบรกโหลดเร็วขึ้นจริงไออันนี้มันกล่องลูกพิติ The payphone was ringing. Somehow I knew the call was for me. บางทีฉันก็รู้ว่ามันน่าจะโทรหาฉันนะบางทีมันน่าจะโทรหาฉันอะไรเงี้ย Hello? Alan Wake? สวัสดีครับอารันเวก Yes. Do you know who I am? นายรู้ใช่ไหมว่าฉันเป็นใคร No? ไม่นะ Who is this? คุณเป็นใคร We'll อ่ะ get to that later. เดี๋ยวค่อยรู้ที่หลังแล้วกัน There are spies all over. มันมีสปายเต็มไปหมดเลย พวกเงา A sense of deja vu washed over me. Had I had เซน this เท conversation ลจาวู before? หนู Alan, listen to กำ me ลังมองฉัน carefully. อารันฟัง Caldera นะ Street ที่ Station. คัต The ตัน subway. สเตชั You นน่ะ need to go there. นายต้องไปที่นั่น I'll call you again later. เดี๋ยวฉันจะโทรหานายที Make หลัง sure to pick up. Do I know you? ฉันรู้ I นาย know ได้ you ไง from somewhere. You just เฮ้ย forgotten ฉันรู้ again. ว่านายอยู่ที่ไหน We're in this together. Don't เราอยู่ติดที่นี่เหมือนกัน ไม่ต้องเป็นห่วง I got you now. We've been ฉัน working ได้ตัวนายแน่ great. I'm losing you. เรากำลังทำงานให้กับ Hello? เฮ้ยฉันนานๆขาดท้ายอ่ะโอ้ยฮัลโหล initiation 2 เค The ซี่ man had said Caldera Street Station. ชายคนนั้นบอกว่าให้ไปที่ c o r d e s t r e e t ทางไหนวะยังไม่มีแผนที่แผนที่เมืองอยู่ไหนนะเฮ้ยผมไม่มีแผนที่อะไรเดี๋ยวรู้ได้ไงว่าคนออกไปทางไหนไปสถานีรถไฟใช่ไหมเมื่อกี้มันเหมือนใบบอกไว้สถานีรถไฟอยู่ไหน Where is subway and I don't have anywhere forอะไร I had to find the subway station. ฉันต้องตามหา subway station Dark place. and discover
subway station น่าจะต้องไปตามแสงไฟ The Caldera Street station sign was there, but the entrance was missing. I had to make it appear. Maybe I could use the lamp to reveal the station entrance. บางทีฉันน่าจะสามารถใช้ไอ้ตะเกียร์นี่ผมไม่รู้เรียกว่าอะไรแหลมอ่ะนี่ว่าแหลมอ่ะที่ว่าแหลมใช่ผมคิดว่ายังไงก็ต้องใช้แหลมในการเปิดทางไปต่อประตูล็อก It was locked from the other side. มันล็อกจากอีกด้านหนึ่งอ่ะอะไรอ่ะยาเมคสล็อตอันซ้ายกระสุนไว้นั่นแหละ It could not be opened on this side. มันไม่สามารถเปิดได้จากฝั่งนี้แผนที่ Dark Place โอเคตรงนั้นมีไฟที่ยังไม่ได้ inactive อันนี้ล็อกโอเคเราต้องลองไปสำรวจทางหน้ามันเหมือนมีพลังบางอย่างไม่ให้เราผ่านไปทางนี้ไปไม่ได้ construction site น่าจะต้องอ้อมไปมานี่มันโซนด้านบนไปดูที่อารีเหรออารีโอเคI couldn't force it open. ฉันไม่สามารถดันประตูได้นั่นไงไปบอกให้ไปทางหน้าIs this the way it was on the page? นี่เป็นทางที่อยู่ในกระดาษหรือเปล่า Oh, hey. อ้าวว่าไง We met at เรา Door's เคยเจอ show. กันที่ดาวโชว์หรือเปล่า The อารันเบ writer. กนัก I'm เขียน Alex Casey. ผมอาร์เดเคซี่ Looking into a murder. ผมกำลังมองหาฆาตกร Come on, ไม่เอาหน้า what is this? ทำไมอะไรอ่ะ There's a piece of evidence, a manuscript of a novel. You wouldn't know anything about it? A manuscript? เมนูส What คริปต์เหรอ อะไร manuscript? คือเมนูสคริปต์ I need to ผม see ต้องการ it. เห็นมัน Rumor had it the manuscript contained the details of the เม murders. นูสคริปต์ The สิคอย murder cult was following แบบ this ว่าตามหา story to commit ฆา their ตกร gruesome ฆาตกร acts. Was ที่เป็นของ Wade ลัทธิ their leader? Had he แล้วบอกว่า written อยาก it? ฉันก็อยากรู้ว่า How คุณ far เวก would he เป็น go หัวหน้า to หรือเปล่า create a perfect work of art? Or would he be the next victim? เดี๋ยวจะเป็นเหยื่อคนต่อไป Stay here. อยู่นี่ไว้ No, wait!
ไม่เดี๋ยวก่อนผมต้องการปืน Chance. ไม่มีโอกาสหายแล้วมั้งเนี่ย Casey! เคซี่ Damn it. I remember dying in this alley in a dream I had. He was ฉันตายที่ความฝัน killing me here, loop by loop. เขาจะฆ่าฉันอยู่ตรง You're not ที่นี่ gonna get what you แต่ว่า want. ลูกไปเรื่อย You think you know. You know ๆ นายก็รู้ว่านายรู้ you don't really want to know. You're gonna get what's coming to you. นายต้นนั้นเนี่ยสิ่งที่กำลังมาหานายนายกำลังโดนสิ่งที่กำลังมาหานายไปฉายกับปืน This was an echo of the books I had written for years. Picking up Casey's gun felt like I was assuming the role of the detective. I had a light now. อันนี้ฉันมีไฟ I แล้ว needed to get back to the subway ฉันต้องกลั station บไปที่ entrance. ซับเวย์สเตชัน The กัน alley in darkness now. Restless shadows block my way. ตกใจถอยไปถอยไปคุณมีปืนอุ้ย The shadows faded out. Until they didn't. They were trying to stop มี me. ตัวตีกูจ With ริ a ง gun ด้ and วย flashlight, I could fight back. I could use the light to open the subway entrance ฉัน now. สามารถใช้ไฟเพื่อเปิดทางไปยังสายรถไฟได้รถไฟใต้ดินไม่เอาหน้าอย่าไล่กูเลย I needed to find another light to go ฉันต้อง deeper หาไฟ inside. อันอื่นแต่ว่าเข้ามาทางรถไฟได้ยังไม่พอ ไม่มีอะไรเนอะเฮ้ยอย่าถอยไปถอยไปอย่ามันมีทั้งแบบเงาให้เป็นคนตัวดีอะ
เซฟ Hello. สวัสดีครับ Hey, Alan. อ้าวว่าไงคุณอารัน You snuck up on me. Sorry. เราเคยเจอกันมาก่อนหรือเปล่า Memory problems again, huh? เราจะมีปัญหาอะไรกันไง ใช่เราเคยเจอกันมาก่อน ทีมเบเกอ We ร์ shared notes. Hey, I ที่เรา made แช some ร์โน้ตกัน progress น่ะ on the map if you want to take a look. I still haven't found my mystery man though. You're making a map. นายเป็นคนทำแผนที่เหรอ It's hard to พ map ยายา a มอยู่ dream though. I keep ending up in unexpected places. I find interesting things like those strange markings that react to the light, but never the one thing that I'm looking for. Feel free to check the map out. Oh, I've been stockpiling check map supplies again. while I poke around. If you find a stash, take anything you need. I appreciate the help. นายสามารถหยิบของมาเลยนะ ตามที่นายต้องการ Oh, that's my crazy wall. มีกาแฟนี่ดี Trying ไหม to make sense of things. แปลงที่บ้านมาใช่ไหม Don't judge me. I'll trade you walls any day. See you around, Alan. ผม เฮ้ยแม่งหลอกโอ้ยเกียร์ไปจ่ายฟรี Fuck me. อ้าเชี่ยรันตายเราอย่างผ่านเราคือลูก Fuck me. แม่งกูเสียไฟฉาย2 อันแล้วนะ โอ้ย โอ้ยยากว่ะ Fuck me. ตัวติงแบกเฮ้ย Fuck
gates to the platform were closed. I had a ticket. ฉันมีตั๋วอยู่ Something about the station platform felt significant. It would work in my writing, but I needed more. Something lingered here. A half-forgotten เด memory, ลิงเกอร์ได้อยู่นี่ an echo. มันมีความจำแค่ครึ่งเดียวอะอ๋อเสียอะไรต่อดีวะอะไร The Echo by approaching it from Come here before me. An FBI agent had come here before me on the trail of a murder cult. FBI แล้วที่ FBI เข้ามาที่นี่ก่อนฉัน Presumed แล้วเขาก็ dead. หายไป แล้ว The เขาก็ cult ตาย was leaving me clues to follow, connecting ไอ้ the พวกลัทธิ dots มัน from one ปล่อยฉัน murder to ไว้ the next, แต่ฉันก็ inviting ได้ me ตามมา to draw an obscene แล้วก็ชวนฉันเข้าไป city map. Caldera Street Station. Caldera The name made me Station think of the exit wound of a bullet. I had a flash of inspiration. The ได้ ghost พ of ล็อต my ใหม่ fictional detective. Missing FBI A story thread I FBI could ที่หาย use in ตัว my ไป writing. บางทีมันน่าจะใช้ในการเขี I ยน had เรื่ a องได้นะ location. มันมีสักที่แล้ว The dark place reacted to my story. The way into the tunnels was no longer ดาร์กเพจ blocked. มันมีปฏิกิริยากิ The ริยา tracks กับ led นิยาย into ที่ the ฉันเขียน tunnel. That was my way forward. The blood trail continued deeper into darkness. Shit. I don't like the sound of that. ตกใจหลาย The tunnels were a maze. The blood trail ๆ led โอ้โห me มัน on. เหมือนเขาพูดเลย Another place to use in the story. นี่ I เป็นหนึ่ง needed to ที่ search ที่ the ใช้ใน tunnels การ for further เขียน visions. Inspiration for the story that would lead me deeper. The new scene I had found was important for the story. ที่ใหม่ที่ฉันได้เขียนในการเขียนเรื่องที่ใหม่มาเขียน Missing I changed the story. ไม่ได้ And ที่ใหม่ with that, the dark place changed. เหมือนดาร์กเพจมันจะเปลี่ยนไปด้วย Another echo lingered here. มี A เอ็กโก้ source of ดีอีกแล้ว inspiration. อ๋อ ถ้าเดินทุกมุมมันก็จะมี What do you know? Word is your research can help me, ma'am. What do you know? Word is your research can help me, ma'am. What do you know? ข้อความที่ใช้ช่วยฉันในการ about the cult of ค้น the คว้า word. The murder cult used these tunnels for their ritual sacrifices. They say the cult ฆาตกร reenacted the ฆาตกร murders ลัท of ธิมา Alan ใช้ Wake's ที่นี่ใน crimes. การ That Wake was even หลบหนี involved somehow, under a false identity, Mr. Scratch, which is, of course, a nickname for the devil himself. It was disturbing finding myself in the story this way. But I was desperate.
and it felt right for the story. ต้องหาตัวเองในเรื่องว้าเฮียตกใจแม่งหลอกให้กูปิดไฟฉาย The tunnels were a maze. The blood trail led me on. I changed the story. And with that, the dark place changed. Another echo lingered here, a source of inspiration. What do you know? Word is your research can help me, ma'am. What do you know? There's more than one urban legend about the cult of the word. The murder cult used these tunnels for their ritual sacrifices. They say the cult reenacted the murders in... I had a new beat for the story. I couldn't add a new element from here. I'd have to go to the scene. ไม่ฉากมันทำไมรอบนี้ไม่เจอวะ I was making my way deeper into the story. I could imagine this murder cult performing their macabre acts beyond the collapsed tunnel. The cultists laid the Casey novel onto the altar with reverence. Their twisted Bible. The water was gone. น้ำมันหายไป The way forward was open. หาข้างหน้ามันก็เปิด Hey, Alan. อ้าวอารัน Tim Breaker. ผมทีมเบเกอร์ In case you don't remember again. แต่ในกรณีนี้คุณก็ประจำผมไม่ได้ใช่ไหม remembering more now. ผม good to hear, รู้จัก man. คุณมากขึ้นแล้วยินดีที่ได้เจอยินดีที่ได้ยินแผนที่ใหม่อีกแล้วขอบคุณคุณทีมทีมขอช่วยเราเขียนแผนที่ใน Dark Place คุณไม่มีของให้ผมเลยเหรอคุณทีมเอาไว้ให้แผนที่ได้นะที่มันที่ไหนน่ะไม่ความฝันเหรอเหมือนดูไม่ค่อยเชื่อความจริงแล้วนะไม่มีสถานที่หรอหรือทุกที่หรือทุกที่ไหนก็ได้ในตอนนี้นิวยอร์กไม่ใช่ NYC Who's this mystery ใคร man? คือบุคคลลึกลับ Well, อ่ะ it wouldn't be much of a mystery if I knew. ก็มันเขาลึกลับกว่าที่ฉัน All คิด I ไว้ have นะ is a name. นั่นคือชื่อที่ฉันรู้ Warland Door. วาริน Talk ดอ show ร์ host? ที่คุยในทอล์กโชว์นะไม่ใช่ No, that doesn't sound like him. มันฟังดูไม่ใช่เขาเลย The guy has many disguises, but a talk show host? No.
I'll keep looking. ฉันเดี๋ยวลองดู เวกโอ้ชิตเล่นหานมันต้องยิงหัวยิงให้ยิงไม่โดนไม่เสียกระสุนฟรีเซฟ The memory is fading like a dream. I must hold on to it. I remember an awful beacon in the darkness, a scene of a ritualistic murder site in the subway tunnels. It's the previous draft of my writing. นี่เป็นราฟก่อนหน้านี้ของฉันก่อน I ที่ฉัน tried เขียน to shape the dark place around me, but so much fades away. Even my memory of the process washed away by dark waves. But some things remain. The darkest, nastiest elements, like the murder site. It's my goal, a stepping stone to travel deeper to escape. Write a narrative that takes me there. เขียนในเรื่องเพื่อให้หาพาตัวเองหลบหนีไปได้อะไรเงี้ย The train blocked my way forward, but it was here for a reason. It had a role to play. รถไฟข้างหน้ามันบล็อกทางอะไรเลย I had a new scene to use, a new setting. Hello? ฮัลโหล Anyone there? มีใครอยู่นั่นไหม Dead. ตายแล้ว ไม่ได้ พอดนี้ใช้ไม่ได้ This thread, the cult poured the gasoline over the train แต่เป็น car. แก๊สโซลีน An iron cage that would Ah! soon become a coffin. เชี่ยแล้วหน้าระเบิดเหรอ This is where the history of the cult gets genuinely disturbing. The cultists เป็นเรื่องราว tracked ของ down the ประวัติ torchbearers living in the tunnels. นี่คือประวัติ They ข locked อง the poor folks พวก up ลั in ท a ธิ derailed subway car, doused it in gasoline. ข้างล่างนี่มันเต็มไปด้วยแก๊สโซลีน It turns into a bit of a Buksak ghost Kimi. story after that. They say the dark มันจะ smoke เปลี่ยนให้ from เป็ the น fire still เรื่อง haunts ผี the tunnels, ที่หลัง searching for new victims to devour. There are no happy endings in this city. คนก็ The รู้ว่า story ที่นี่ thread มันไม่ felt มีแฮปปี้เอน important. ดิ้ง I could use it in one of the scenes I'd found. ได้พอร์ตเพิ่ม I had a new idea, a new story thread. A sick and twisted story. But it worked. The subway car had become a burnt husk. นะ I มา could เข้า get ไปแล้ว through it now. ก็จะมาเข้าไปแล้วตอนนี้โอ๊ยเชี่ยศพคนที่ถูกเผาอุ้ยคดีฆาตกรรม None of this was real. It was all real.
คุณกำลังให้ผมกลัวนะ My path was blocked. ห้าม I had to find a way บล็อก through. The lights would help me. ไฟมันความสว่างจะช่วยฉันเก็บมันกล่องใหญ่ นี่ตอนนี้ผมกำลังรู้สึกงงนี่มันห้องไหนวะด้านซ้ายนี่มันจะข้ามไปได้ไงวะ Changing a plot element in a scene without being there was impossible. ผมกำลังเจอทางตัน โอ้ชิคือเราต้องไปทางต่อทาง
กำลังรู้สึกโง่อ๋อมันเป็นทางตรงข้าม The echoing hall had a story to tell. เห็นออฟไลน์ I had found another compelling location to use.ลัทธิที่แกเข้าร่วมกันโอ้ยHad changed into the murder cult's hideout. เป็นห้องถูกเปลี่ยนให้เป็นแบบว่า The cultists were close now.
A dark presence rising from the depths. ไม่ใช่นักเขียนแสงสว่างเงาถึงนักเขียนถึงผู้อ่าน ครับที่จะให้คุณมาเป็น Fed had พวกเร็วก witnessed ว่าเรา something here that made him run scared. Whether the Disney summoning tengahให้ ritual พวกเขา was then a bona fide มันกลัว supernatural event or the mass psychosis of stark raving lunatics, it didn't change the facts. The cult was messing with things no one should mess with. The ritual was a vital part of the story, the key to reaching the murder ได้ site. มาเพิ่ม summoning ritual อัญเชิญลัทธิอัญเชิญ But it's what the story เนี่ย นี่กูลืมส่อง
ลืมซ่อนไอเทมกับกูถึงตายเฮียกูเสียกระสุนอีกแล้ว Turns out the cultists weren't the only ones using the tunnels. Hidden graffiti signs marked secret routes. I kept hearing whispers มัน around จะพาไปยังทางลับ of an underground society of ไอสัญลักษณ์ mystic outsiders แล้ว with เราจะพาเราไปทาง hidden ลับ knowledge. Typical New York. Shit! โคตรเหนื่อย The plot element I found would drive the story forward. I had to be at the scene to see and understand it. The dark presence. เชี่ยดาร์คเฟสมาหนีเร็วลั่น Fuck! เชี่ยดาร์คเฟสไปดาร์คเฟสเซนปิดเร็ววิ่ง I couldn't hear the dark presence. จะไม่ได้ยินเสียงของดาร์คเฟสเซนแล้ว It was gone. น่าจะไปละ The tunnel was open now. I could get through. ทีนี้คือแล้วเฮียดาร์คเฟสเซน
กลับมาแล้วไอ้เชี่ยลาลันวิ่งเร็วช่วยเร็วมันตามหลัง The dark presence. I had seen it before. I ไม่เคย remember เจอ now. มาก่อนฉันจำได้มาละ It was จำได้ always out there, hunting me. มักจะมาล่าฉัน I had found the murder site. ฉันเจอสถานที่ก่อเห Somehow ตุ the แล้ว victim's heart ที่เกิ was ด the เหตุ key. มันมีบางทีหัวใจที่อยู่ข้างนอกน่าจะเป็นกุญแจอะไรนะที่เกี่ยว Something had shifted. I felt an overwhelming closeness to home. An FBI agent? ไม่พี่ใจเหรอ Who are you? คุณเป็นใครอ่ะ อ๋อ What is this? ที่เราเจอตอน Who นั้น are ไง you? She can hear me. เธอได้ยินฉันเหรอ I'm Saga Anderson. ฉันสากายในสารเป็น FBI We get here. This is นี่คืออลัน Alan เวก Wake. I'm trapped here. ผมติดอยู่ที่นี่ The dark place. ที่ดาร์ค Under เพลทอะ Cauldron Lake. ด้านล่างคัตเตันเล็ก Cauldron Lake. คัตเตันเล็กเหรอ คุณอยู่คัตเตันเล็กเหรอ I'm trying to ผมพ escape. ยายามจะหลบหนีอะ I'm making progress. ผมกำลัง I'm in ผม danger. กำลังเขียนอยู่ The dark presence. แต่ดาร์คเพเซนต์มันอันตราย Help me. ช่วยผมด้วย Please. ขอร้อง Help ละ me. ช่วยผมด้วย I could sense it. ฉันสิที่มันได้ I was closer to home. ฉันอยู่ใกล้บ้านแล้ว Had the woman in the vision helped me somehow? และผู้หญิงที่ฉันเห็น Something ก็ had ช่วยฉัน changed ด้วยสักพิธี outside Parliament Tower. แต่บางอย่าง Where ก็ I ถูกเป lived ลี่ยน with ข้างนอกนั้น Alice. It was out there, waiting for me. ดีสน่าจะอยู่ข้างนอกนั่นที่กำลังรอฉันอยู่ ลิปสติกนิวยอร์กซิตี้ Stepping to the murder site, I เข้า felt it เข้าไปข้างใน hanging in เข้า the ไป air. สถานที่ก่อเห A ตุ meaning, มัน the หมาย violent ถึง emotion of the act, like a cloud of การป wrath. ฏิกิริยาไวโอเลน Dead eyes of the victim staring at something you couldn't see, ตาที่ไม่ขยับแล้วของเหยื่อ making you aware of it. Something that soaked into this place on a molecular level, overlapping with your meaningless. มันจะเป็นตัวอย่างเป็นคำพูดง่ายๆว่าเขียนพอร์ตแลนด์ก็คือเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับอีกโลกอีกฝั่งหนึ่ง There was something hidden here. Light would reveal it. The station had changed. I was ตอนนี้ถู closer กเปลี่ยน now. ไปแล้ว ฉันใกล้ละ I'm right. Writing is the key. Art is the key. Find ภาพคือกุญแจ ฉันเจอทางที่หาทางที่จะออกไปยังดาร์คเพจแล้ว ผมอยู่เหนือการเวลานอกเหนือการเวลา Parliament Tower. Our Parliament home Tower in New York. บ้านนิว Was ย I อร์ก really this close to being home? มันใกล้ที่เราใกล้ถึงบ้านใช่ไหม Would I be home? Or was this just an echo of the real thing? ถ้าที่ Even then, the murder เสียง site had โคบ brought อก me one ก็ step closer to escape.
The payphone at the edge of the plaza was ringing again. ตู้โทรศัพท์มันดังอีกแล้ว Hey, Alan. Thank ไง God อลัน you picked up. I thought I lost you ดี again. ดีใจที่นายรับโทรศัพท์นะนายเป็นใครอ่ะ Why are you helping me? ทำไมถึงช่วยฉันล่ะ Did you go deeper? นี่นายเข้าไปลึกเรื่องเข้าไปในวอล Are แล you บอ่ะ talking about the murder site? ที่ Yeah. หมายถึงแบบว่า I มอเตอ did. ร์ไซค์ใช่ไหมไอ้ที่สถานที่ก่อเหตุ นั่นแหละอารัน Closer to getting out. เราใกล้กลางออกแล้ว เราใกล้ทำได้แล้ว We would be if you would answer my damn questions. เป็นไม่ได้ถ้านายตอบคำถามฉันหน่อยสิ แล้วค่อย Did you ever check Parliament Tower? นายได้เช็ค Parliament Tower ยัง Got out of the dark place? Well, of course she got Check- out. they That's check why the I'm amateur here. out there. That's the whole goddamn เขาออกมา point. จากที่ดาร์กเพจยัง Be very careful, Alan. มีแค่ปูหน่อย Dark presence อารัน is stealing from you. และพีเซนต์กำลังรอจะเอาตัวนายไปอยู่นะ Scratch will come. Wait, เดี๋ยว wait. ก่อนเดี๋ยวฮัลโหล Hello? โถ่ยเช็คก็เช็ควะ Writer. คนนัก Maybe เขียน he was a บาง victim. ทีว่าเขาน่าจะเป็น The เหยื่อด้วยเหมือนกัน cult, using his words. ลัทธิมันใช้คำของเขา Maybe he was ที่ the บางที monster behind it เขาก็ all. เป็น Either สัตว์ประหลาด way, ข้างเบื้องหลัง Alice Wake, his ex, she knew things. อีกอย่าง It ไม่ was คือ there in her Alice Wake heart for all to see. A cry for help. กำลังร้องไห้ขอ Darkness ช่วยเห she ลือ witnessed. And that put her in danger. แต่มันกำลัง Is ทำให้ Alice เธอ here? In the อันตราย story? อลิสก็อยู่ในเรื่องนี้ด้วยเหรอ Initiation 3 Hunting ล่าการล่า Alice! อลิส Alice. This is a photo of Scratch. นี่มันรูปของ Scratch How did Alice get this? Is he stalking her? นี่มันสต็อกเกอร์เธอเหรอ ไม่แอบตามเธอเหรอสะกดรอย This is the door to my study. ที่เป็น Where I ป wrote ระ my ตู books. ที่ฉันใช้ไปศึกษา This symbol wasn't here ห้องหนังสือ Alice's video camera. กล้ No อง memory card อั inside. ดวิดีโอของอลิส ต้องหาอะไรมาใส่ เทปน่าจะเทปไม่ก็แบต พาร์ท1 Part อ๋อ 1. เทปจริงด้วยเทป What was Alice ในบริ working การ on? หมายถึงอะไรกันอะพาร์ท 1เฮ้ย When I was younger, ตอนที่ฉันยังเด็ก photography was everything to me. การถ่ายรูปเป็นทุกอย่างของฉันเลย นัก I ช่าง moved ภาพ to New York thinking I'd เป็น make มา it as ที่ an นิวยอร์ก artist. เพื่อไม่คิดว่าฉันจะได้เป็น And then I met อาร์ Alan. ติสจนกระทั่งฉันได้ We เจอ had อา a รัน good thing. เรามีอะไรที่เหมือนกัน We were both dedicated by our creative ambitions. The only difference was that Alan's work made money. แต่มันต่างกันที่งานของอารันนั้น He มันสามารถ brought me ทำเงิ work นได้ when he could. I took his promo shots, created covers for his books. ฉันบอกว่าจะทำหน้าปกของเขาเอ I'm ง sure he forced his publisher into it. และฉันหวังว่าเขาจะเป็น I พับ was พิเชอร์ให้กับ taking ฉัน photos, just not my photos. ฉันเป็นคนถ่ายรูปแต่มันไม่ใช่รูปของฉัน And that gnawed at me. ไม่ใช่ฉันเลย Things got complicated sometimes, but that's life, right?
นั่นแหละ We ชีวิต loved มัน each ถูก other. Then Alan hit a block. ไม่อารันถึงทางตัน I brought out a meaner side of him, ให้เพื่อนฉันที่ฉันอยู่ข้างเขา one I didn't like. อันนี้คือฉันไม่ชอบ I set up a trip to see a doctor in Washington. ฉันได้จัดทริปเพื่อที่ไปเจอด็อกเตอร์ที่วอชิงตัน โดยที่ฉันไม่ได้บอกเขามาก่อน We argued. Things went wrong, ไม่คิดมันพลาด and he was just gone. แต่ตอนนี้เขาหายไปแล้ว Drowned, allegedly. It's easy for people to think it was my fault. Hell, I do too มันเป็นเรื่อง sometimes. ง่ายสินะที่มันเป็นความผิดของฉันน่ะ About 6 years ago, 10 ปี 6 ปีที่แล้ว I started hearing noises in the ฉัน night. ได้ยินเสียงในตอนคืน Typewriter keys clacking, ได้ยินเสียง voices. ไอ้ทีมดีดที่กำลังพิมพ์อยู่ Alan was back, อารันกลับมาแล้ว haunting me. อาล่าฉัน Then it got violent. นี่เขาได้ว่าอาเลนแล้ว It was Alan, นั่นมันคืออารัน and yet ใช่ it was a monster. แล้วมันก็เป็นสัตว์ประหลาด He always did have anger in him. เนี่ยอะไรที่ตัวเขาได้ดูเป็นโกรธมาก I set up cameras around the apartment ฉันตั้งกล้องไว้ทั่วอา with พาร์ตเมนต์เลย motion sensors and พร้อม flashes. กับ motion sensor แล้วก็ flash Now, when the ตอน monster นี้ comes, จนกระทั่งสัตว์ประหลาดมาถึง I turn it into art. ฉันก็เปลี่ยนมันเป็นภาพ My nightmares caught on film. ภาพฝันร้ายของฉันกลายเป็นฟิล์ม And this is the focus of my new exhibition. To show people the world is so much darker เพื่อ than แสดงให้ they โล ever กเห็น knew. ว่าโลกนี้นั้นมันมืดมิดกว่าที่ทุกคนคิด I'm calling this exhibit The Dark Place. ฉันเรียกมันว่า the dark place มันมีโลกที่มืดมนกว่าที่คิด Alice. อาริส Scratch was terrorizing her. แผลมันทำให้เธอกลัวทำไมกันล่ะ I sat in the writer's room and wrote a story ฉันตั้ง Initiation. ห้องเขียน to project myself through the dark place to look for a way จะ out. พาฉันไปหาทาง The ออก story had brought me here, brought me แล้วรีบพา nowhere. ฉันมาที่นี่ Look พาไป me ที่ไหนสัก back. ที่แล้วพา I ย้อน was กลับมา writing the story. ฉันเป็นคนเขียนเนื้อ And เรื่อง in the story, I now และ stepped into ใน the เรื่องนี้ writer's room. ฉันเหยียบ But ย่าง there มายัง was no ห้อง one นั here กเขียน writing. แต่ไม่มีใครเขียนเลย นิยายตีเทิร์น เชี่ยอีกฝั่งหนึ่ง achievement
Okay, โอเค let's recap what you've told us so far, Alan. เรามาย้อน For จริ the งๆนาย past นายพูดมาหน่อย 13 years, you've been ตลอด trapped in 13 a ปีที่มา nightmare นายติดอยู่ dimension ในฝัน called ในติฝัน the ร้าย Dark ที่เรียก Place. ว่า It's The like Dark New Place York, but it's not มันเหมือนกับ New นิวยอร์กแต่ York. มัน It ไม่ could ใช่ be นิวยอร์ก reached from the bottom of Cauldron Lake, but it's not really under the lake. And มันอยู่ after ด้าน all ล่าง this คัตเตอร์ time, เล you've ก managed to get out. แล้วนายก็พยายามหาทางที่จะออกมา But so has your evil doppelganger, Mr. Scratch. แล้วมันก็มี Or is ตัว it นาย the dark ตัวไหน presence? ตัวหนึ่งที่เป็น Both. ที่เรียกว่า It's The Scratch interchangeable. He's Scratch when he เขาคือ looks like Scratch me, but he มันดู can เหมือนฉัน change แต่ into ว่า this เปลี่ยน other ทุกอย่าง form. แม้กระทั่ง And รูปร่าง Scratch, the และ dark Scratch ก็คือ presence, Dark wants Presence to rewrite the world in his ที่ต้อง own การ image. จะเปลี่ยนโลกใบนี้ Which would be in your image. As Yeah, he that- looks just like you. And turn the world อาจจะเป็น into อิ a เมจของ fucking นายก็ได้ nightmare. นะ มันดูเหมือนนาย During Deerfest, which is scheduled to take place in a couple of days. เถิด You got out of the Để dark tí place nào by em writing a xem novel, vào lá. the pages we've been finding. But your double edited it into a horror story that's now changing reality, taking over เพื่อจะ people, เปลี่ยนความ making จริง them ไปคุยกับทุก crazy, คน มัน bringing the ทำให้ dark ดู place บ้า to มาก Bright Falls. Yes. พา The Dark Place มายัง Fiction Bright Fall coming in contact with the dark place can change reality. The story is coming true, แล้ว soaking เรื่อง into ราวมัน everything กลายเป็นความจริง like มันเหมือนกับ Like darkness มันเหมือนกับ when night ฝัน falls มันเหมือนกับความมืดมันคือ Nightfall but last time This Để will be khán giả back thái. in 2010. เรากลับไปยัง yes, 2010แล้วนะ last time it ใช่ didn't happen all at once. The story ครั้งสุดท้าย came มันได้ true เกิดอะไรขึ้น bit เลย by bit as it unfolded. And that dark presence ไอ้ was Dark still Presence มัน bound to ก็ the lake. ยังอยู่ใน I stopped it ไพร before สาท it got the ending it wanted. ผมหยุดมันก่อนที่มันจะได้ตอนจบ Based on ก่อน that, ที่มันจะเป็นอิสระ there's still time. มันถึงเวลาแล้ว Which brings us to your magical light switch. The clicker. แล้วนั่นก็ใช้สวิตช์นั่น Magical ใช่ไหม doesn't มัน quite ก็คิก cover เกอร์ it. Scratch wants it to bring about his ending. That can't happen. สแครมันต้องการเห็นจุดจบของ If I เขา can get the clicker, ถ้าฉัน I ได้ can คิก send เกอร์ him แล้วก็ back to the dark ผมจะ place พา and มัน make กลับไปที่ all ดาร์ก this เพจ shit go away. ปล่อยมันไป Look, ฟังนะ I know it's batshit ผมรู้ crazy. มันฟังดูบ้า My memory is full of holes, and I'm not sure how much I can trust. หัวผมมันเต็มไปด้วยความ It's ว่าง like it's เปล่าไปหมดเลย a half-forgotten ผม dream. ไม่รู้จะอธิบายยังไงดี เหมือนกับผมจะจำได้แค่ครึ่งเดียว Mr. Wake, คุณเวก Alan, อารัน we've seen our share of batshit crazy in the past 24 แล้ว hours. มาแชร์กัน What I wanna 24 ชั่วโมง know is, เรื่องความ why บ้าง am I? ดีกว่านะ Why are we written แล้ว into ทำไม this พวกเรา story? ถึงอยู่ในเนื้อเรื่องของนายล่ะ I think I saw you, ผมคิดว่าผมเห็นคุณ or a vision of you. แบบว่าใน Dark Place Dark Place อะเป็นเหมือนวิชั่น I think you helped me reach out and escape somehow. ผมคิดว่าคุณน่าจะช่วยผมออกมาจากที่นั่นได้ ไม่ว่าที่ไหน ไม่ก็วิธีใด With วิธี that ห in นึ่ง the story, Scratch would have edited it to get to you, ในเรื่องนั้น hurt you. มันต้องไอ้สแครตมันต้องการเอาตัวคุณไป ต้องจะล่าคุณ We're all in พวก danger. เราทุกคนกำลังอยู่ในอันตราย It's insane. ฟังดูบ้ามาก And there's so much of it. มากกว่าที่คิดไว้ Wake just gave us a lot of information. But คุณ this เวกให้ข้อมูล clicker อะไรมาเยอะมาก seems like a good place to แล้วก็ start. คิกเกอร์ที่น่าจะเป็นจุดที่ดีนะ Then we ถ้าฉัน find the เรา cult. เจอมันได้ เราก็สามารถเจอลัทธิได้ คิกเกอร์อยู่ที่ไหน Where is the kicker The cult of the trees behind these murders. ลัท This case ลัท just ธิแห่ง became ต้นไม้ much more อยู่เบื้องหลัง complicated. ฆาตกรรมนี้ I'll need to start a new file. เราไปเริ่มบันทึกใหม่กัน But ดีก it's ว่า my first cult case. มี Exciting. นี่เป็นแบบว่าคดีลัทธิแรกของฉันเลยนะเนี่ย The pages we've been finding are from a horror story called Return, written by Alan กระดาษ Wake. นี้ And ทำ the ให้เราค้น contents of พบ this กับ book are เนื้อเรื่อ coming ง true. ที่เกี่ยวกับความกลอนที่เรียกว่า Why รีเทิ couldn't ร์น it have been a romance? มันฟังดูไม่โรแมนติกเลย ผ
เรื่องนี้เปลี่ยนความจริงได้ยังไง กดอะไรกัน ในเรื่องของคุณเล็กสามารถเปลี่ยนความจริงได้ ถ้าว่าจุดมันสแครชมันจะเปลี่ยนโลกนี้ให้มันแย่ เราต้องการคิกเกอร์ Dark Place แสงไฟมันเหมือนจะเป็นจุดอ่อนของมัน Okay. เอาล่ะ แสงสว่างและความมืด ได้แสงสว่างข้างในคือแสงสว่างสากะสากะก็จะปลอดภัย Doesn't look right. in the form of scratch the dark present is easy to be ในร่างของ Scratch ก็คือ Dark Present มันพยายามจะเปลี่ยนแปลงในเรื่องของเวกเพื่อเปลี่ยนโลกนี้เป็นฝันร้าย ถ้าเราไม่หยุด Scratch ถ้าเราไม่หยุดมันแล้วก็นี่ไม่ต้องได้มันต้องหยุด No. โอเค ไม่ใช่ ไม่มี คุณเวกติดอยู่เป็นเวลา 13 ปี how to stop it แล้วเราหยุดในเรื่องราวได้ยังไง เขาให้เวลาเรา2 วันเพื่อหยุดมัน Okay. มันเป็นไฟเวทมนต์อะแล้วหามันได้ไง Some auto strength reality in the dark page overlap เข้าไปได้ยังไงอะคุณเวกติดอยู่ใน Dark Place เป็นเวลา 13 ปี นี่ข้อมูลหมด คดีนี้ปิดแล้ว I need to know more about the code of the tree ฉัน if ต้อง I'm รู้ going มาก to กว่า shut นี้ them เกี่ยวกับ down. ลัทธิแห่งต้นไม้ เป้าหมายของลัทธิ ก็คือ Nightingale ลัทธิมันคืออะไร เอ้ยอย่าไม่ใช่สิลิงก์รอยอะไรไว้บ้าง Keep ไม่ trying. ใช่ อ๋อเพิ่งเห็นใครเป็นคนบุกรุกเข้ามา ไม่ใช่หรอ ไม่ใช่ Nightingale เป็นเหยื่อที่ถูกเปลี่ยนให้มาเป็น
สัตว์ประหลาดไม่ใช่เหรออ๋อนี่ลักษณะของโลกลัทธิ Doesn't look right. โอเคThese stashes could contain clues about the cult. Better keep an eye out for more. นี่มันเคยดูหมดแล้วไม่ใช่หรอไม่ทำไมต้องมาเรียงใหม่หรอนี่มันเคยดูหมดแล้วไม่มีอันนี้ไม่มีข้อมูลเพิ่ม Finding a Casey movie lunchbox out here can't be a coincidence. Another message. Button leg โอเคไม่มีอะไรละ Wake has more information. I need to เขา keep ยังมี questioning ข้อ him. มูลว่าเขายังมีข้อมูลอีกคนเวก Have you ever heard of the cult of นาย the เคยได้ยิน tree? ลัทธิเห็นต้นไม้มาก่อนไหม In the habit of wearing deer masks, performing มัน murder ใส่หัว rituals, กวางน่ะแล้วก็ victims ฆาต turning กรรม into คน monsters possessed แล้วก็ by เปลี่ยนเหยื่อให้เป็น darkness, สัตว์ประหลาด possibly inspired by a horror มันบางที story มันเหมือน written กับ by a จะเป็น certain เรื่อง author. ความโกรธนายหลอนนะที่นายเขียนน่ะเรื่องหลอน Yes. ใช่ Yes. ใช่ They have the clicker. มันมีคิกเกอร์พวกมันทำงานกับสแคร If หรือ the เปล่า cult has the clicker, does that ถ้า make them scratch his ถ้าลัทธิมัน followers? มีคิกเกอร์แสดงมัน How ก็ are you ร่วมมื so อกับสแคร certain หรือเปล่า they even have the clicker? They could be working for Scratch. บางทีมันอาจจะทำงานให้สแคร I'm confused. ผมก็จำไม่ค่อยได้กำลังสับส If น I'm gonna act on this information, you need to be honest with me. Yeah. นายต้องให้ความร่วมมือกับฉันนะ ถ้านาย Is อยา he กได้ความช่วยเหลือ confused? ถ้าเขา Or is he สับสน hiding จริง something? หรือว่าเขาซ่อนอะไรบางอย่างไว้ไม่เชื่อเหอะแม่งอาราบีไม่เป็นคนดี Wake said the cult has the clicker. คุณเวกบอกว่า How does he know? ลัทธิมันมีคิกเกอร์เขารู้ได้ยังไง The นัก next เขียนก็คือ chapter. ผู้ The อ่าน next chapter. บทต่อไป บทต่อไป Keep ตอน the ต่อไป pages ตอนต่อ safe, ไป the dark shining of the words. Wake is hiding pages. เวก That's how คุณเว he กกำลัง knows the ซ่อน cult กระดาษ has อ the ยู่ clicker. นั่นคือเหตุผลทำไมเขาถึงรู้ Wake has a double. Mr. Scratch. มีคุณเวกสองคนอีกคนหนึ่งคือมิส Where เตอ is ร์ he คุณสแคร now? A cloud Là khó gì of thế này wrath cả là? wears my face. The dark place in your place. The Dark Page ก็อยู่ในที่ของคุณ Scratching out my body of work. Scratch ส is แครไม่ here ได้อยู่นอกจากตัวฉัน in Washington. สแครอยู่ที่นี่ที่วอชิง He's ตัน hunting Wake. เขากำลังล่าคุณเวกสแครและ Scratch คุณเวก looks just like ส Wake. แครมันดูเหมือนคุณเวก Why? Mày Don't cả là- wake up the dreamer if your life is a dream. อย่าตื่นมาจากความฝัน I ถ้า swam ชีวิต to คุณ the คือความ shore, ฝัน but the water is rising. แล้ว Wake น้ำ and มันก็จะ Scratch are ตื่นขึ้น clearly มา connected. มันจะบางอ Maybe ย่างที่เกี่ยว Scratch กั got น out บาง because Wake ที did. Or บาง vice ทีที่สแคร versa. ออกมาได้อาจจะเป็นเพราะคุณเวกเป็นคนทำนายกำลังซ่อน Okay. กระดาษอยู่เหรอเอาล่ะ Mr. คุณเวก Wake, I know you have more ฉัน pages รู้ of the ว่าคุณมี manuscript on you. กระดาษเมนู You ส don't กิปอีก understand how vital these pages are. คุณ They're the ก็ only ไม่ way เข้า I can คุณไม่ know เข้าใจ what's เลยว่า coming. You're มันอยู่ not ที่ the ไหน only รู้ one เลยใคร trying กำลั to งมา solve this. This is our job. ที่เป็นงานของพวกเรานะ Okay, โอเค here. นี่ฮะ Now, this is all I นี่ have. คือทุกอย่างที่ผมมีแล้ว Be careful with them. ดูแลมันดีๆด้วยล่ะ
Inside the trailer, at the ในตัวอย่าง outskirts of นี้ Watery, Saga had seen Wake's fabled clicker for the first time, in the hands of the cult of the tree. A cultist stared at her. She drew her weapon. โอเคเธอก็หยิบปืนของเธอขึ้นมาโอเคยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมเอ้า Standing Trailer. inside the trailer, at the outskirts of Watery, ไม่ดูไปแล้วพวกลัทธิมันอยู่ข้างหลังเธอสวมใส่หน้ากาก เธอก็หยิบปืนขึ้นมา แล้วก็ยิงไปที่พวกเขา บางทีพวกลัทธิน่าจะตามสแควตไปพวกเขามีคิกเกอร์แน่นอนคิกเกอร์ไม่ดิเป้าหมายของลัทธิทำไมไม่เขาถึงทำงานสแควตล่ะคิกเกอร์อยู่ที่ไหน อยู่ใกล้น่านน้ำนั่นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี It's all on the page. นี่ The ทุกอย่างใน clicker, กระดาษแล้ว the cult. Okay, I'll head to Watery and เอาล่ะ find ฉัน the จะไปที่ trailer. แบตเตอรี่เพื่อตามหา Casey, ตัวอ you ย่าง stay here and keep an eye on เจส Mr. ซี่อยู่ที่ Wake. นี่นะเพื่อ Got it. จับแล้วจับตามองดูเขาไว้ you need me there. No dice, pal. This is an FBI ไม่ investigation. คุณต้องให้ผมไปด้วยมันเป็นการตรวจสอบของ FBI ไม่ต้องการให้คุณรับบาดเจ็บ Hello, and welcome to Copy World. สลับไปนี่แหละระหว่างตัวละคร This mug always cheers me up. สลับไงวะ Let the adventure begin. If only the rest of the Bureau. Mom may be gone. But whenever I read this, I feel like she's still here. Hit the visible. how to change เราได้รับอิสระแล้วไม่ใช่หรอ ผมอยากเล่นเรื่องอารันต่อสลับไงวะ My first ever prank on Casey. A true classic. Lighthouse Trailer Park. It's fun. And finish off at our Okay. Past favorite Deerfest floats. Go. A yarn puppet monstrosity. Stuffed moose and squirrel. You wrote these pages in the dark place. So why are we finding them here? I think นาย I บอก wrote นาย them up. เขียนในดาร์กเพจว่ามันอยู่ที่ I นี่ล่ะ remember writing an endless amount of pages, but when this happened before, the pages were being sent from the dark place to help me. Maybe the same thing is happening here. บางทีอาจจะเกิดขึ้นเหมือนกันที่นี่ That's all for now, Mr. Wake. นั่นทั้งหมดละคุณเวก
I'm the only one who understands the forces behind this. I can help you. No, that's not how this works. You're a civilian, and we don't do ride-alongs. And if Scratch is after you, then so is the cult. We don't know who we can trust here. Damn it, you are making a mistake. I'll be sure to add that to the list. Was back. กลับมาแล้ว I wasn't able to escape. ฉันยังไม่ได้หนีออก The มา dark presence had stopped me. The Dark Presence มันหยุดฉัน The Dark Presence มันหยุดฉันได้ I had seen the title page of another manuscript. Return. I didn't remember writing it, but it felt familiar. I would write a new draft of initiation to reach ฉันจะเขียนดราฟใหม่ของ Initiation ไปที่ตึกนั้น She was out, but still in danger. กลับมาลูปเดิม Welcome. Our guest tonight is Alan Wake. This time he wanted to do something. I was back, and I hadn't forgotten. I knew how this worked now. I could take control, no more surprises. What demons he wrestled with in the dark hours. ไม่บังคับไว้นะ Together with our house band, the divine old gods of Asgard, we have created something very special. The song is called Herald of เพลง Darkness. มาเรียกว่า I like to Hero call of this Darkness segment the story of the journey of Alan เป็น Wake. เรื่องราวของอารันเว The ก musical. ที่เป็นแบบแนวมิวสิคัล We just do what we always do. We'll chat, but instead of talking, we'll เราจะมาร้องเพลงกัน What the hell? What the fuck From what I've gathered, you grew up nice and sheltered with mama's pretty stories and your own made-up fury. And mama gave me a magic clicker. Well, yes, I think it's true and fair to มันเกิด say. แปลกที่จะพูด มาเข้ามาฟังสิไปที่หนีทายความมืดแสงสว่างมาคุณ So you were
drawn to stories early on. My dreams would light up my imagination, and you had nightmares night and day. Yeah, but with the clicker, I chased those frights away. Who knew? So true. So here is the clue of hope to remember. Visions they come true. Bend the lights withนี่ก็เราทำเรื่องในภาคแรกปั่นไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้เปล่าไม่มีคนเรียก And all your stories of crime and chilling thrillers of hard-boiled killers became bestsellers. It was all too much, I had to get away.บันได But there is more to it than meets the eye. I never meant for it to ruin my life that way. Would you say you lived a jaded lie? Dark shades could never save the day. So sad, but true.
คือวันนี้ไม่ยังปัดเลยนี่ยังไม่จบเฮ้เขาได้เขียนในเรื่องใหม่เหมือนกับทอมเซนก่อนที่มาก่อนหน้าเขาครับเขาก็เหมือนจะนำสู่อีกครั้งมีโอกาสอีกครั้งหนึ่งที่ช่วยสัญลักษณ์ของเขาห่างไปจากเมืองกัน Still he's a torchbearer, and it couldn't be much clearer. War needs its warrior, true ครับต้องการนักรบ the darkness within him held her hostage, and he seen her drowning. Saved her from the darkness of the lake. กูยิงไม่โดนเลยสัส โอ้ย
อุ้ยโอ้ยเฮียยังเกินโอ้เริ่มนี่เลยเหรอ Still he's a torchbearer, and it couldn't be much clearer. A war meets its warrior, true and right. The darkness within him, held her set. I've seen her drowning, wanna save her from the darkness of the lake. So many champions online. Oh, I'll show you the herald of darkness. Lost in the never-ending night. Dive into the surface.แม่งล็อกไม่ได้อ่ะบอกใครอุ้ยไม่มียา
much fairer, and it couldn't be much clearer. A war meets its warrior, true and right. The darkness within me, ever hostage. I see around me what is saved her from the darkness of the age. So many champions of light. Well, I'll show you the herald of darkness. Lost in the never-ending night. Dive in deep to the surface.
อกมาแล้วโคตรโอ้โคตรเยอะ That was interesting. A vision. ฮะกูยังอยู่ Such a dark place. Am I trapped in here? Is this real? I cannot remember. There was a manuscript that held a ติด key. มาสร้างสรรค์มา A vicious ชอบนะ cycle I must not surrender to. Echo scenes to seek out again and again until I figure it out to bring this song to its end. เพลงจบเดี๋ยวดีเนี่ยไม่กลับมาละอย่างปั่น And I thought this place couldn't get any stranger. Champion of life. เราไปหาพานโลงก่อนลงพานโลงที่อยู่ในขวาโลงอัติยังไม่เจอที่ใช้ไฟเลยอ๋อ Champion of light. Catchy, right? แคชซี่ใช่ไหม Herald of darkness. ร้องไม่หยุดติดอะดิกดติดผมว่าเราพักกันก่อนดีกว่าเฮ้ยอย่างหนุกเลยตอนนี้ไปไม่เจอกันใหม่กันไลฟ์วันพรุ่งนี้นะครับจะเป็นอาราบิก2 ตอนแหละอยากให้จบเลยแล้วก็อีกาวอยู่นะโอเคครับบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่กันไลฟ์หน้า
See you next time